O leif ei bod hi'n dywyll yn ni Caitlin, myfyliwr Gethin, wrth helpu ei hunan yw ailwydrad o bob lliw porffor llachar yn y gegin. Roedd yn gallu clywed y lleill yn chwerthin hyd yn oed trwy clustiau mawr plastig oedd ynghlwm wrth ei wisg yn cosi ei ben. Ben hyn ei ti'n cuddio. Mae dy wisg yn rili dda. Rhaid bod y mam wedi bod wrthi am ages. Diolch am rhanrheg. Dewis diddorol. Roedd yn amlwg o'r ffordd y dwedodd diddorol nad oedd Caitlin wedi fflesio llawer gan yr anreg, sef crynoddisg. Doedd ddim un crynoddisg o'i hoff grŵp yn y siop leol, felly bu rhaid I Gethin brynu un arall ar hap. Cymeraf lymaid arall o'r pop, rhag dweud rhywbeth y byddai'n ddifaru, enghraifft, fod ganfo anreg lawer gwell, ond bod Nathan wedi dwyn. Dere, ni'n mynd mas. Allan, pam? Trick or treat wrth gwrs. Hei, chi'n dod neu be? Bydd dim losion ar rôl os ni ddim yn mynd nawr. Doedd Gethin ddim yn teimlo fel chwerthin. Beth bethau rhywun yn ei weld? Ac yn dweud wrth Nathan. Gethin, dere! Rhyw hanner awr yn ddiweddarach, roedd pawb wedi dechrau blino. Yn ogystal, roedd y ddau gwydyn yn orlawn o losin ac felly penderfynodd pawb roedd gorau iddi am mynd nôl i'r tŷ. Roedd Gethin yn falch am fod ei sliperi rwbr ryfedd yn dechrau brifo erbyn hyn hefyd. Rwy'n jyst mynd I tynnu pethau twp ma, ewch chi mlaen. Oce, paid bod yn hir. Iawn. Eisteddodd Gethin ar wal isel. Aeth ati I dynnu sliperi rwbr. Ond doedd dim amdani, felly ond cerdded nôl I dŷ Caitlin gyda'r sliperi am ei ddroed. Sylwodd Gethin ddim ar y cysgodion bygythiol oedd yn lluchwa mewn lôn gul nes I bod yn rhy hwyr. Seithodd braich allan o'r tywyllwch a'i lusgo'n ddi-seremoni I ddiolch y lôn. Mewn eiliad, sylwodd Gethin a rhywbeth sleiniog yn llaw Nathan. Cyllell, gyda'i un naid, gwibiodd heibio Nathan a red ei nerth ei draed I fyny'r lôn dywyll gul. Daeth Gethin at diwedd y lôn a sylweddoli ei fod bron ar ben y bryn. Profi I weld Nathan yn brwydro I fyny rhyw tuag ato. Roedd cael ychydig y tu ôl iddo. Sylweddodd Gethin ei fod yn arafu, yn union fel yn yr hynllef. Dyma oedd ei ystyr felly. Nathan oedd yr anghefnfil ac roedd yn mynd i'w ddarnio. Llusgodd Gethin ei hun trwy brigau nes dod ar draws cylch o hen goed derw mawr, yr union le I guddio. Ceisiodd reoli ei anadl. Roedd y boen yn waith na'r adeg ddeffrodd o'i hynlledd. Aeth y byd yn fach, dim ond Gethin ar boen. Ac yna, aeth popeth yn dywyll.
cyntaf clywed Gethin, oes sŵn Brân yn crawcian. Rhaid ei fod wedi bod yma drwy'r nos. Cododd Gethin gystal ag ei gallai. Roedd pob darn o'i gorff yn brifo, ond yn rhyfedd iawn, doedd ddim yn teimlo'n oer. O'r diwedd, cyrhaeddodd Gethin am yw y goedwig. O fewn dim, byddai medru gweld Pontypridd oedd ei tano, a gwybod yn union lle roedd e, a sut i gyrraedd ei di. Wrth i Gethin syllu dros ochr y brynu lawr tuag at y dre, suddodd ei garon. Roedd Pontypridd wedi diflannu. Clywed rhywun ei rhywbeth yn agosau. Creadigol estron oedd e, tybed y fallai, nad oedd Gethin dal ar y ddaear o gwbl. Allai ei fod mewn dimensiwn arall, neu ar blaned arall hyd yn oed. Gwelodd Gethin fachgen ifanc tua'r un oed ag yn cerdded tuag ato, ond roedd ei ddillad yn edrych yn hen ffasiwn iawn. Sylweddolodd Gethin fod y bachgen yn fwy ofnus ohono fe nag oedd fe o'r bachgen. Tawn ni'n marw teta wedys y gwir, y llun fendith y mama yn mynd fy sglenyn. Cymraeg roedd y bachgen yn siarad felly, ond Cymraeg ryddeth iawn ac yn sicr yn wahanol i dim byd roedd Gethin wedi glywed o'r blaen. Wel, dwedodd dad i gwir. Ych chi'n talwaith teg mor gyflym ag aslem? Tylwyth teg? Wrth gwrs, oedd Gethin dal yn ei wisg hobbit. Le ydw i? Coedwig Craig yr Hesg. Ploedd Llan Wyno. Morganog. Beth yw'r dyddiad? Dydd Calon Gaeaf. 1713. Aeth cefn y gyddwg Gethin yn syth grimp. 1713, roedd rywsut wedi teithio dros 300 mlynedd i'r gorffennol. Troedd Gethin yn ceisio dy gwybod ar wybodaeth newydd ysgytwol hon, cododd y bachgen a chamu tuag ato. Griffith Morgan, ond gito mae pawb yn fy'n galw i. Gethin Nyth Brân. Cystadleuaeth oedd hon i weld pwy fyddai'r gwiwyr gorau, sef pwy fyddai'n medru torri gwar gyflymaf a'i osod yn y modd fwyaf taclus, gan ddefnyddio dim ond cryman. Yn ddi-rybydd, torodd Cryman Rhys yn ddarnau, aeth pawb yn dawel, heb wybod i neb. Yn gynharach, roedd Richard Edwards wedi torri hollt yng nghan Brân Cryman Rhys. Yn fonheddig i gyd, dyma Richard Edwards yn cynnig cryman arall i Rhys, ond roedd Richard Edwards yn gyfrwys iawn. Wedi sicrhau nad oedd awch i lafn y cryman arroddodd i Rhys, a doedd dim gobaith ganddo mewn gwirionedd o fod yn gyflymach na gianto. Mrawd yn isios nag ei ianto, mrawd! Yn y diwrnodau wedi hynny, roedd Gethin wedi crafu pen sut i dalu pwyth yn ôl a dial ar Richard Edwards. Cafodd Gethin syniad wrth iddo gerdded Gethin Nyth Brân gyda Gethin. Wrth gwrs, beth am i Gethin herio Richard Edwards i ras draws glad? Ei fod yn medru rhedeg yn gyflym, a fyddai'n medru curo oedolyn? Roedd cwn hala Richard Edwards yn creu gymaint o sŵn. Cafodd gwyn anhawster i glywed beth roedd gan Gethin a Gethin i'w gynnig. Iawn, os golla i, chi gewch fy mwch orau. Beth gynnwchwch i mi? Doedd Gethin na Gethin gwybod beth i ddweud, doedd nhw ddim wedi meddwl am hyn. Gethin, beth os ti'n mynd i gweithio i fi fel glas? Byddai. Gwenodd Gethin ac esyn i lawr i Richard Edwards i'w siglo. Beth wneithon ti? Dwi'n marw! Bydde di'n iawn yn y funud. Roedd ti'n ei 10 tro hyn. Roedd Gethin wedi dyfeisio raglen ymarferydd drwyadl iawn ar gyfer Gethin gan ddefnyddio rai o technegau diweddaraf. Un o gas bethau Gethin oedd gorfod redig wneud ei goesau, ond bod Gethin coeno, roedd Gethin yn hyderus y byddai'n talu ar ei ganfed. Dyna ddigon am
2, 3. Llenwodd sŵn rhyfedd yng nghlustiau Gethin. Yr hyn roedd yn llenwi ei glustiau oedd ei chwerthin arreolus ei hun. Chwerthin heintus rhywun gwirioneddol hapus. Hooray!